Сирием щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм якъэбар джырэ уахътэм адыгэу дунаим щыпсэухэрэр зэкӏэ егъэгумэкӏых. Хэгъэгум щырэхьатэп. Хабзэу илъым пэуцухэрэм зыкъаӏэтыгъ. Тилъэпкъэгъухэр фэдэ зэмызэгъыныгъэм хэкӏодэнхэкӏэ мэщынэхэшъ, хэкум къэкӏожьхэмэ ашӏоигъоу Урысые Федерацием и Президенти Адыгэ Республикищмэ ялӏышъхьэхэми къафэтхагъэх. Мы ӏофым изэшӏохын Адыгеим и Правительстви, и Парламенти, Адыгэ Хасэри мызэу-мытӏоу тегущыӏагъэх. Аужырэ зэӏукӏэгъоу Адыгеим и Лӏышъхьэу Тхьакӏущынэ Аслъанрэ Республикэ Адыгэ Хасэм хэтхэмрэ яӏагъэм зэрэщагъэнэфагъэмкӏэ, Сирие адыгэхэм якъэщэжьын дэлэжьэщт ӏофышӏэ куп республикэм щызэхащэщт. Тилъэпкъэгъухэр Шам къыщыхъугъэ хьал-балыкъым къыхэщыжьыгъэнхэм пае ашӏэщтхэр зэӏукӏэм щызэхафыгъэх, мы ӏофым изэшӏохын аукъодыеу зэрэщымытыр, къэралыгъо хэбзэгъэуцугъэ гъэнэфагъэ зэрэпылъыр ыкӏи ащкӏэ федеральнэ гупчэм зэдэгущыӏэгъухэр зэрэдашӏырэр Адыгеим и Лӏышъхьэ къыӏуагъ. Шъхьаихыгъэ псалъэ Адыгэ Республикэм и Къэралыгъо Совет Хасэм идепутатхэм агъэпсыгъ ыкӏи федеральнэ гупчэм агъэхьыгъ. Урысые Федерацием и Президент, Къэралыгъо Думэр, Федерациемкӏэ Советыр ащ хэплъэщтых, джэуапым ежэх. Теубытагъэ хэлъэу къэзгъэзэжьы зышӏоигъохэм япчъагъэ зыфэдизыр джырэкӏэ ашӏэрэп. Зым нэбгыришъэ еӏо, адрэм шъитӏу, шъитфым нэсыгъ зыӏохэрэри щыӏэх. Гъэнэфэгъэ пчъагъэр Урысыем и Президент факӏорэ лъэӏу тхылъым кӏэтхагъэхэр ары. Ахэр шъэрэ тӏокӏырэ мэхъух. Илъэситӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ Сирием адыгэм идунай къыщытетхынэу тыкӏогъагъ. Ащыгъум Шам Адыгэ Хасэм къызэрэтиӏогъагъэмкӏэ, зэкӏэмкӏи мы хэгъэгум адыгэ нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏырэ щэпсэу. Анахьэу ахэр зыдэсхэр Алеппо, Хомс, Дамаск районхэр ары. Бырсырхэр къыщежьэгъэ Хомс районым изакъоми адыгэ чылэгъу ит. А къуаджэхэм ащыщэу Тлиль щыщ Нажьэ Мунзиррэ Лэбибэрэ мэзитф хъугъэу Адыгеим къэкӏуагъэхэу щыӏэх, Сирием щыхъурэ-щышӏэрэмкӏэ мы унагъом гущыӏэгъу тыфэхъугъ. Нажьэ Мунзиррэ Лэбибэрэ пшъэшъитӏурэ кӏэлитӏурэ яӏ. Ахэр зэкӏэри Мыекъуапэ къагъакӏохи щырагъэджагъэх. Кӏалэхэм яеджэгъу лъэхъан унэ афащэфыгъагъ. Гъорекӏо ӏоныгъом къызэрэкӏуагъэхэу зэшъхьагъусэхэр джы мы унэм исых. Рэхьатых, ау къыздикӏыгъэм щыкъэбарым егъапэх. Къалэм дэсхэм унэ щызиӏэм къуаджэм нахьыбэр къекӏужьыгъ. Къуаджэм къэкӏожьыгъэх. Ошӏэ, тэзэзэ зы мэхьалэ хэс, а мэхьалэу щызэзаохэрэм хэсхэр мэхъу. Укъыхэмыхьэ хъутэп къараӏонджи мэхъу. Тӏэкӏу зыщадзые адыгэхэм хэмыхьэхэ ашӏоигъу, яӏэп а кӏуачӏэр, хахьахэми яшӏуагъэ къэкӏошъунэуи щытэп, ау Сыдкӏи ящыкӏагъ хэхьанхэ. Сыдкӏи ящыкӏагъ афэдэм хэхьанхэ. Арышъ, зыщыщым къахэхьажьхэ шӏоигъоу къуаджэм къекӏужьыгъэхэр хэт унэ зиӏэхэр. Сириемкӏэ зыщыпсэухэрэ къуаджэм пэгъунэгъоу араб псэупӏиплӏ щытых. Зэкӏэмкӏи ахэм нэбгырэ 1093 фэдиз ащэпсэу. Сирием илъ политикэм емызэгъхэрэм ахэр ащыщых. Ащ елъытыгъэу бырсыр гупчэм ыгузэгу Нажьэхэм якъуаджэ иты хъугъэ. Яунэхэм арымыкӏхэу, гъогу темыхьэхэу адыгэхэм къахьы. Сирием ис адыгэр хабзэм пэуцужьын фэдэ гугъуи игу къихьагъэп, якӏалэхэр хабзэм щэлажьэх, гурэӏох. Хабзэу тесым фэдэуи къафэдэгъу, афэдэ хабзи хъугъэп. Ар ягу къихьашъурэп, афэдэхи ягу къихьап, иджи афэди агъэпсыгъэу щытэп. Ау мыдрэ къежьагъэхэми уапэгъокӏышъунэуи, ахэр бгъэӏэсэнэуи тэ зи акӏуачӏи тиӏэп, уахэущыӏэми къыфадэтэп. Ай дакӏоу а чылэхэм тахахьэ, ящакӏо къытхахьэ, тащэщафэу мэхъух, къоупчӏыхэ мэхъух, сыд пӏотэр, сыд пшӏэтэр яӏоу джа фэдэу урагъэзэу зыгорэхэр мыджэ къыпхахьэ мэхъух. Ай дакӏоу Дэкӏырэр нахь макӏэ хъугъэ чылэм. Ахахьэтэр ахэмэ щынэ хъугъэ. Чэщым цӏыф земыкӏожьы хъугъэ. Мыекъуапэ унагъор щыгупсэфыгъ. Ялъфыгъэхэри рэхьат чӏыпӏэхэм ащыӏэх. Зы кӏалэр Дубаи щэлажьэ, адрэр Екатеринбург, пшъашъэхэр Саудовскэ Аравием щыӏэх. Ау гугъэм ытӏупщхэрэп. Яӏахьылхэу, якъоджэгъухэу, аужыпкъэрэм Яунэе мылъкоу Сирием къинагъэхэм афэгумэкӏых. Нэджыхьаблэ тшыпхъуи дэс, тши дэс, яунагъохэри дэсых. Ахэмэ уадэгущыӏа? Садэгущыӏэ. Сыд аӏорэ, сыд язытет джыдэдэм? Кӏо джырэкӏэ тырэхьат яӏо, зи къытнэсырэп, тырэхьат. Мы тыкъэнэным тыщыӏэщт оӏуа, мокӏэ дгъэзэщт оӏуа, сыд шъхьагъусэм епӏорэр, хьауми шъхьагъусэм къызэриӏуа? Хьау, зэгъусэу тызэбысты. Кӏо ходэкӏи плъэгъугъэ тищагуи тимысти, кӏо тылъыплъэжьын тӏоми зи фэӏуагъэп зэхэкӏхэмэ, ау мо тщыӏэми тырэхьатэу тис мары. Оӏуа тучани, бэдзэри? Сэкӏо тучанми, бэдзэрми сэкӏо, адыгэкӏи тадэгущыӏэ, загъори арапкӏэ къафэсэӏо, мыр ицӏэр сэӏо. Сирием щыпсэурэ адыгэхэм лъэӏу тхылъэу Урысыем къагъэхьыгъэхэр зэкӏэ Мунзир зэхэубытагъэу ыӏыгъых. Къэкӏожьы зышӏоигъохэр зэкӏэ ныбжьыкӏэх еӏо. ӏофым изэшӏохын ыгъэгумэкӏэу Адыгэ Республикэм илӏышъхьэ бэмышӏэу ӏукӏэгъэгъэ купми Нажьэ Мунзир ахэтыгъ. Тызэӏукӏэнэу сӏуагъ Черкесием и президент, Налчыки и президент а тхылъэу къытэштыгъэр, кӏо сӏыгъ етыгъэр плъэгъоми итхагъэр. Ай тегупшысэн, ай тызэрадеӏэтэу тишӏуагъэ къызэрэкӏотымкӏэ тэ айджэ щыкӏагъэ тшӏытэп ыӏуи дахэу къэущыӏагъ. Нажьэхэм араб каналхэм къатырэ къэбархэр благъэкӏырэп. Сирием щыхъурэ-щышӏэрэм телефонкӏи кӏэупчӏэх, ау шъыпкъэ дэдэр къаӏошъурэп зыдэгущыӏэхэрэм. Якъуаджэу Тлил, адыгабзэкӏэ Нэжьэхьаблэ аӏозэ заджэхэрэм, яунэу къыдэнагъэм бысымгуащэм ыш джырэ уахътэм щэпсэу. Пенсиеу къараты хабзэри яӏахьылхэм дахы. Ежьхэр джырэкӏэ якӏалэхэм аӏыгъ, зэрэпсэущтхэ ахъщэр ахэмэ къафагъэхьы. Кӏожьыщтхэми къэнэщтхэми джырэкӏэ ашӏэрэп. Мыекъуапи тиун, ау адыкӏэ гъашӏэм тыугъоигъэр къэнагъ аӏо. Джаущтэу зэшӏэгъуаеу унагъор хъугъэ. Джырэкӏэ анахьэу зыкӏэхъопсхэрэр Шамыр рэхьатыныгъэм къыфэкӏожьыныр ары.